Oh, you think that I hear the sound of the tree break down? Maybe not. Maybe not. Yeah, maybe not. I think with the noise of the water and everything else should be. Yeah, yeah. ตอนนี้ผมกลับลงมาดูแม่กับพี่นะครับ ซึ่งผมให้เขาพักอยู่ตรงนี้ Oh, there have one more people. มีคนพักอยู่ตรงนี้1 คนครับชาวต่างชาติ ซึ่งเขาเดินสวนกับผมไปตอนผมเดินขึ้นนะ Do you go down or just yeah You wanna stay? We go. maybe they are worried about us I think so. yeah don't let them worry go down yeah no it's fine you can go down yeah come with usก็เราชวนคนหนึ่งเขากลับด้วยนะครับกลัวเขาจะติดyeah. The water is farther. There's nothing to get protection. You mean Like a roof. oh no no And it's just go all the way back. yeah maybe we stop at the level 3